Dengkulnya masih panjang, kemungkinannya silikonnya jebol, tapi kita ukur dulu angkernya berapa atau rotornya berapa ohm. Dua 2,4 ohm, masih normal sih. Dua 2,322. Kemungkinan besar cuma diodanya. Kita cabut dulu solderannya, nanti baru kita ukur balik. Oli baru, ini rusak. Kita buka dulu pakai mata sok khusus. Nah, bedanya tuh kenapa? Bedanya ini tanpa lembut, sehingga waktu mesin putar dia tidak bisa ngisi dia. Kita bersihkan dulu. Diodanya ini sudah kita tes bagus semua. Nanti kita cek kembali, terus tes IC-nya fungsi apa enggak. Sudah bros bersih, kita pasang balik.
Sebenarnya jarang sih IC rusak. Dia ini paling sering tuh diodanya rusak, kalau enggak polinya rusak, itu yang sering. Kalau IC ini kebanyakan tuh salah satu api kunci kontak tidak nyampai, karena dia 4 kabel, 1 kode cas, 2 api switch, 1 lagi balik ke controller. Nah, ini kita kunci dulu. Sudah kunci baru tes ulang lagi. Kadang-kadang ini kena goyang-goyang, dia jebol dia. Karena apa? Ini rentan sekali, ini rentan ngangkat ini ya. Makanya kita harus tes ulang dulu. Sudah dikunci baru tes ulang. Sudah tes bagus semua, baru kita solder.
pasang naik ke atas mobil, kita kirim ke lokasi karena unitnya di lokasi. Semoga awet. Terima kasih.